Salm 150. Molwch yr arglwydd. Molwch Dduw yn ei gysigr. Molwch ef yn ei ffurfafen gadarn. Molwch ef am ei weithredoedd nerthol. Molwch ef am ei holl fawredd. Molwch ef a sain utgorn. Molwch ef a nabl a thelyn. Molwch ef a thympan a dawns. Molwch ef a llinynau a phibau. Molwch ef a sŵn symbalau. Molwch ef a symbalau uchel. Bydde di bopeth byw boliannu'r arglwydd. Molwch yr arglwydd. Felly gadewch ni ymateb i hyn, i'r alwad i addoli trwy ganu yr emyn gyntaf, cyduned nef a llawr i foli'n harglwydd mawr. Felly gadewch ni daw'r darlleniad o lythyr at yr Ebriaid ar pennod gyntaf. Felly Ebriaid pennod 1 o adnod 1 i adnod 14. Mewn llawer dull a llawer modd, y llyfarodd Duw gynt wrth yr anafiaid trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llyfarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysaw drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddehilawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r yngylion, ac y mae'r enw at ei feddodd yn rhagorach neu'r iddynt hwy. Oherwydd wrth bwy o'r yngylion y dwedodd Duw erioed, fy mab wyt ti, my fi ath genhedlodd di heddiw, ac eto, bydda fi yn dad iddo ef, a bydd yntau'n fab i mi. A thrachefn, pan yw'n dod a'i gyntaf ynedig i mewn i'r byd, y mae'n dweud, a bydde di holl yngylion Duw ei addoli. Am yr yngylion y mae'n dweud, yr hwn sy'n gwneud ei yngylion yn wyntoedd, a'i weinidogion yn fflam dan. Ond am y mab, y mae dy orsedd di o Dduw yn dragwyddol, a gwialen dy deyrnas di yw gwialen uniondeb. Ceddais gyfiawnder a chysau anghyfraith. Am hynny, o Dduw,
mae dy ddiw di wedi dyneinio ag olew gorfoledd uwchlawd y gymheiriaid. Y mae hefyd yn dweud, ti yn y dechrau arglwydd a sodais sylfaeni'r ddaear, a gwaith dy ddwylo di yw'r nefoedd. Bydd arfyddant hwy, ond yr wyt ti'n aros. Ant hwy i gyd yn hen fel dilledyn, plygu hwy fel plygu mantell, a newidur hwy fel newid dilledyn. Ond tydi yr un ydwyt, ac ar dy flynyddoedd ni bydd diwedd. Wrth bwy yr angylion y dywedodd ef erioed, eistedd ar fy nheulaw, nes i mi osod elynion yn droedfainc i'th draed. Ond nid ysbrydion gwasanaethgar ydynt oll, yn cael ei hanfon i weini mwyn y rhai sydd etifeddu i achadwriaeth. Amen. Felly gadewch ni nawr troi at ein harglwydd mewn gweddi, gadewch ni gydweddio. O Dduw ein tad, i ni'n diolch am y cyfle nawr o allu nesau at orsedd di, ac o dad i ni'n nesau yn hyderus, ond hefyd yn ostyngedig, oherwydd i ni'n sylweddoli o dad ein bod ni'n nesau at ddiw sanctaidd, at ddiw sy'n gwbl pur, at ddiw glân, ac i ni o dad yn greaduriaid sy'n llawn pechod, sy'n bechaduriaid o dad, sy'n aflan. Ond o Dduw, i ni'n diolch ein bod ni yn gallu nesau yn hyderus nawr, nid yn ein cyfiawnder ni, ond yng nghyfiawnder Iesu Grist. I ni'n diolch i ti o dad am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch i ti am y cyfiawnder nath ennill i ni trwy ei fywyd a'i farwolaeth ar y groes. I ni'n diolch i ti o dad am yr iawn ar Galfari, bod e wedi talu ein dyledion ni yn llawn gyda'i waed o werth tragwyddol ar y groes. Ac i ni'n diolch y dad bod e wedi atgyfodi yn fuddugoliaethus ar y trydydd dydd, a bod e nawr ar dy ddeulaw di yn eiriol trosom ni. Felly o dad, i ni'n diolch i ti am Iesu Grist, ac i ni'n diolch hefyd o dad dy fod ti a dy fab Iesu Grist wedi anfon yr ysbryd glân i lawr i'n clonau ni. I ni'n diolch o dad am waith yr ysbryd glân, bod e wedi rhoi calon newydd i ni, a bod e wedi ysgrifennu dy gyfraith ti ar ein clonau ni, fel ein bod ni nawr yn greaduriau newydd ac eisiau i fyddhau i dy orchmynion di, eisiau dy blesio di. Ac o dad, i ni'n gweddio heddiw, bydd ysbryd glân yn newid fwy o clonau o dad, yn Llwynendi ac yn yr ardaloedd o ddiamgylch. Y bydde ti o dad trwy ysbryd glân yn newid clonau, yn neud creaduriaid newydd gogoniant i thenw di. Felly o dad, i ni'n diolch i ti am waith yr ysbryd glân, ac i ni'n gweddio y bydde'r waith heddiw, ac i ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn bresennol yn ein plith ni yn awr, wrth i dy air di cael ei agor. I ni'n diolch i ti o dad am dy air di. I ni'n diolch o dad dy fod ti yn llefaru trwy dy air di, bod ti yn llefaru trwy yr Hen Testament a'r Testament newydd. Ac i ni'n diolch o dad bod ti yn llefaru ni nawr trwy dy fab Iesu Grist. I ni'n diolch i ti o dad amdano ef. Ac o dad, i ni'n gweddio bydde fwy yn dod i adnabod Iesu Grist fel ei harglwydd a'i gwaredwr personol nhw heddiw. Ac o dad, i ni yn clwyno i ti nawr y rhai sy'n methu bod gyda ni heno, oherwydd falle tostrwydd neu'n caeth i'r gatre. I ni'n gweddio o dad, y bydde ti yn bresennol gyda nhw, wrth i nhw nesau at ti, y bydde ti yn nesau at nhw. Ac hefyd o dad, i ni'n gweddio, bydde ti gyda'n brodyr y chwiorydd yn yr eglwysi yn ardal o'n amgylch ni, bydde ti gyda nhw wrth i nhw dod ynghyd i daddoli di heno. Helpa nhw o dad i dyfu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac hefyd o dad, i ni'n clwyno ti y gweinidogion
a'r pregethwyr sydd allan nawr yn coeddi dair di. Ni'n gweddio, Dad, bydde ti yn eneinio nhw a dy glân, a bydden nhw'n coeddi dair di yn hir, Dad. Bydden nhw ddim yn newid dair di, ond yn ei coeddi fel ac y mae. Ac hefyd, Dad, ni'n clwyno I ti yr eglwysi hefyd, mewn gwledydd tramor, Dad, sy'n profi erledigaeth. Ni'n gweddio, Dad, bydde ti gyda nhw heddiw ac yn yr wythnos sydd I ddod, a bydden nhw yn ffyddlon I ti ac yn byw bywydau ifydd I ti yr erledigaeth. Bydden nhw'n byw bywydau, Dad, gan gadw eu llygad ar yr arglwydd Iesu Grist. Felly, Dad, bydd gyda nhw yn awr. Ac hefyd, Dad, ni'n cyflwyno I ti holl weithgareddau yr eglwys nawr wythnos yma sydd I ddod, yn cyflwyno ti clwb plant, dydd Mawrth, ac hefyd yn cyflwyno ti gwaith babanod gyda Pilipala, dydd Gwener, ac hefyd bore coffi, ac holl weithgareddau eraill sydd yn mynd ymlaen trwy'r eglwys yma, yr wythnos yma. Ac o Dad, ni'n gweddio, bydde ti yn y canol, yn y gweithgareddau hyn. Bydde ti o Dad a dy fab Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. A ni'n gweddio, Dad, bydde ti trwy hyn yn galw fwy o bobl I fewn I dy deyrnas di. Ni'n diolch I ti o Dad am yr anrhydedd o allu hau'r had. Ni'n diolch o Dad am hynny, a ni'n gweddio, Dad, bydde fwy o cyfleoedd I wneud hynny. Ac ni'n gweddio, wrth I ni hau had o Dad, bydde ti yn cynhyrchu ffrwyth. Bydde yna ffrwyth o'r gwaith hyn o Dad, bydde ffrwyth gogoniant I thenw di, bydde fwy o bobl yn dod I dy nabod di. Felly o Dad, ni'n gweddio am hynny, ac hefyd o Dad, ni'n gweddio nawr, bydde ti gyda ni yn y canol, bydde ti'n bresennol gyda ni wrth I ni daddoli di yn awr, bydde ti ac enw dy fab Iesu Grist yn cael ei ddyrchafu. Felly bydd gyda ni yn awr wrth I ni agor dair di. Ac ni'n gofyn hyn I gyd yn enw ac yn heiddiant danwyl fab di, Iesu Grist. Amen. Felly, gadewch I ni barhau gyda'n hyddoliad trwy droi I ganu yr ail myn, sef o dragwyddol graig yr oesoedd, fenaid can amdani byth. Hon yn unig yw fy noddfa yn eich ysgod gwnaf yn nyth. Halleluia, craig fy achadwriaeth yw.
Heno, i ni'n mynd i edrych ar 4 adnod gyntaf o'r llythyr at yr Hebraeaid. Felly, na i ddarllen i chi yr adnodau hyn unwaith eto i'ch atgoffa o beth mae'n dweud. Felly, Hebraeaid, pennod 1, adnodau 1 i 4. Mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr anafiau trwy'r proffwydi. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab. Hwn yw'r un a benododd Duw yn etifedd pob peth, a'r un y gwnaeth y bydysawd drwyddo. Ef yw disgleirdeb gogoniant Duw, ac y mae stamp ei sylwedd ef arno, ac y mae'n cynnal pob peth a'i air nerthol. Ar ôl iddo gyflawni puredigaeth pechodau, eisteddodd ar ddehilawr mawr hydy yn yr uchelder, wedi dyfod gymaint yn uwch na'r angylion, ac y mae'r enw a tifeddodd yn rhagorach na'r eiddent hwy. Felly, ni'n mynd i edrych ar yr adnodau hynny, ond yn benodol, byddwn ni'n edrych ar y 2 adnod gyntaf, a mae'n dda darllen y 4 adnod i gyd i cael y cyd-destun. Felly, o'r darn yma, ffwn ni dynnu mas 2 bwynt. A'r pwynt gyntaf yw'r gwirionedd, hyn mae Duw wedi llefaru, mae Duw wedi siarad. A wedyn yn ail, y gorchymyn hyn i ystyried Iesu Grist. Y gorchymyn, ystyriwch y Crist. A dyma'r 2 beth byddwn ni'n edrych yno heddiw. A i ni ddim yn gwybod nawr, gyda'r llythyr nawr, pwy yn union yw awdur y llythyr yma. Mae rhai yn dweud mai Paul, apostol Paul, yw awdur y llythyr yma. Rhai eraill yn dweud mai Apollos, y person ni'n dod o draws yn llyfr Actau ac hefyd yn llythyrau Paul. Ond i ni ddim yn siŵr, barn yw hynny, i ni ddim yn siŵr, ond i ni yn gwybod beth mae'r awdur yn gorchymyn yr Hebraeaid i'w wneud. Beth yw baich yr awdur. Sef byddai'r Hebraeaid nawr yn ystyried Iesu Grist. Dyna thema mawr y llythyr yma, sef ystyried, i syllu, i edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Dyna beth mae'r awdur eisiau ni nawr, i tynnu sylw nhw, i hoelio llygad nhw wedyn ar Iesu. A mae'r llythyr yma nawr wedi cael ei ysgrifennu i'r Iddewon. A mae'n ni'n amlwg o'r teitl fe, Hebraeaid, gair arall am Iddewon. A mae'r Hebraeaid hyn nawr wedi dod yn Gristnogion. Maen nhw'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A nhw nawr, nhw'n cael eu temtio oherwydd erledigaeth i fynd yn ôl at y grefydd Iddewig. Ond nhw'n cael eu temtio nawr gan Iddewon i mynd yn ôl nawr i'r hen ffordd o fyw, i droi cefnau ar yr arglwydd Iesu Grist, nôl i fyw yr hen ffordd, y ffordd roedden nhw fel arfer byw, i droi cefnau ar Grist. Ond mae'r awdur nawr yn dweud, na, peidiwch gwneud hynny, ystyriwch Iesu Grist. A byddwch chi'n darganfod ynddo ef, bod e'n well, bod beth sydd gyda chi ynddo ef, ac ynddo ef, gyda ef, yn well. A byddai'n dweud, pam byddwch chi'n mynd nôl? Dyfarferhewch yn Iesu Grist, mae fe werth e. Felly dyna ni. Felly, gadewch ni edrych ar y peth gyntaf, y gwirionedd mae Duw wedi llefaru. Mae'n yn wirionedd rhyfeddol. Mae Duw nawr, creawdwr yr holl fydysawd, ddim wedi bod yn dawel. Mae ddim wedi bod fel petai nawr ond miwt. Mae wedi llefaru, mae Duw wedi llefaru. Mae genau yr arglwydd ei hun wedi llefaru. A felly bod chi yma nawr heno yn gofyn y cwestiwn, ydy Duw wedi llefaru? Ydy Duw wedi siarad? Ydy wedi dweud unrhyw beth? Wel, yr ateb mae'r Beibl yn rhoi i'r cwestiwn yma yw ie. A mae'n ie bendant na, mae Duw wedi llefaru, mae Duw wedi siarad. A mae'r awdur yn dechrau, mae'n neidio syth mewn i atgoffa'r Hebraeaid nawr, bod Duw wedi llefaru a pryd mae Duw
wedi llefaru. Mae'n dweud nawr bod Duw wedi llefaru cynt, neu yn Saesneg long ago, amser maith yn ôl, a hefyd yn y dyddiau olaf hyn. 2000 o flynyddoedd yn ôl nawr bod e wedi llefaru yn y dyddiau olaf hyn. Felly gadewch i ni edrych ar y ddau cyfnod hynny. Felly mae Duw yn gyntaf oll wedi siarad gynt, long ago, amser maith yn ôl. Felly llefarodd Duw gynt wrth yr hanafiaid. Felly, mewn well yn y Beibl William Morgan, llefarodd Duw gynt wrth y tadau, a mae'n un fwy cywir. Felly, oedd Duw nawr wedi siarad â thadau yr Hebriaid. A'i tadau nhw yw'r patriarchiaid, yr Iddewon, yr hanafiaid Iddewig. Felly, enghraifft, Abraham, Isaac, Moses a Dafydd. Felly, iddyn nhw oedd Duw wedi llefaru gynt. A ni'n darllen bod Duw wedi siarad a'u tadau nhw, y tadau'r Hebriaid, lawer gwaith trwy'r proffwydi. Dyna beth mae'n gweud yn Beibl William Morgan. Mae'n chydig yn wahanol yn Beibl Cymraeg Newydd. Mae'n gweud llawer dull a llawer modd. Ond yn Beibl William Morgan, mewn llawer gwaith a llawer modd. Llawer gwaith. Felly, a hynny beth yw yn Saesneg hefyd, many times. Felly, llawerodd Duw ar lawer neu ar amryw amseroedd wrth tadau yr Hebriaid. A gair Groeg am lawer yw poli. A mae'n siŵr bod llawer o eiriau yn dod i'ch meddwl chi sy'n dechrau gyda'r gair hynny, poli. A mae'n golygu llawer. Dyna beth mae'n golygu. Felly, gwnaeth Duw nawr ddim llefaru unwaith wrth y tadau, ond ar nifer o achlysuron, nifer o weithiau. Ac hefyd mewn llawer modd trwy'r proffwydi. Mae'r gair poli yn ymddangos yma eto, llawer modd. Felly, o Duw ddim wedi llefaru un ffordd, mewn un ffordd trwy'r proffwydi, ond mewn llawer ffyrdd, trwy llawer ffyrdd. Felly, trwy weledigaethau, ni'n darllen Hen Testament, wrth gwrs, Duw yn llefaru trwy breuddwydion, perth ar dan, ysgrifen ar wal, a hefyd hyd yn oed asyn. Felly mae Duw wedi llefaru mewn llawer modd a mewn llawer ffyrdd wrth y tadau. A hynny trwy'r proffwydi. Felly proffwydi oedd y rhai oedd yn llefaru ar ran Duw i ddyn, i ddynion. Felly spokesman of God oedd y proffwydi. Felly o Duw yn llefaru gynt trwy'r proffwydi. Ac yma, mae'n cyfeirio, mae'r awdur i'r Hebriaid yn cyfeirio at yr Hen Testament yn ei gyfanrwydd. Felly, yr Hen Testament i gyd yw'r hyn a lefarodd Duw gynt trwy'r proffwydi. Oedd Moses, mae Moses hun yn cael ei ddisgrifio fel proffwyd. Dafydd hefyd, sy'n ysgrifennu llawer o'r salmau, mae fe ei hun yn cael ei ddisgrifio gan Pedr yn ei bregaeth ar y Pentecost yn cael ei ddisgrifio fel proffwyd. A mae Paul, yr apostol Paul, yn cyfeirio at yr Hen Testament i gyd fel y proffwydi. Effesiaid pennod 2, adnod 20. Yr ydych wedi eich adeiladu, lle'r eglwys, ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi. A'r congolfaen yw Crist Iesu ei hun. Felly, yr apostolion, y Testament Newydd, a wedyn y proffwydi, yr Hen Testament. Felly, dyna beth mae'r awdur yn cyfeirio ati fan hyn. Felly, dyna beth mae'r awdur yn cyfeirio ati fan hyn, yr Hen Testament. Felly, o Genesis i Malachi. Felly, yr Hen Testament i gyd yw'r hyn a lefarodd Duw gynt trwy'r proffwydi. Ond, nid gair olaf Duw oedd yr hyn a lefarodd trwy'r proffwydi. A oedd y proffwydi ei hun, o'n nhw'n ymwybodol o hyn, oherwydd oedd y Meseia ei hun heb ddod eto. Oedd y Crist, y Meseia, heb ddod eto. Ac mae hyn yn gwneud yr holl Hen Testament yn ei gyfanrwydd yn anghyflawn.
A gallwch chi meddwl am jigsaw fe. Mae'n eitha frustrating os chi, mae rai darnau ar y goll, chi methu cwblhau y jigsaw. Wel, mae'r hen dysmod fel yna, mewn un ffordd, mae'n anghyflawn, na fel jigsaw anghyflawn. Mae'r hen dysmod nawr yn arwydd sy'n pwyntio ymlaen at rhywbeth fwy sydd i ddod, sef yr arglwydd Iesu Grist. Ond mae'n bwysig cofio bod hwn ddim yn neud yr hen destament yn llai o air Duw. Gair Duw yw yr hen destament. A mae'r awdur yn amlwg yn dweud bod beth bynnag a ddywedir gan y proffwydi yn cael ei ddweud gan Dduw. Felly mae'n llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt, felly y Duw yn llefaru wrth yr anafiaid trwy'r proffwydi. Felly o'n nhw'n clywed y proffwydi, ond Duw oedd yn llefaru. Felly gair Duw oedd gair y proffwydi. Felly mae'n bwysig cofio hynny, mae gair Duw yw'r hen testament. A mae'r awdur yn dweud hynny yn glir. A union geiriau Duw yw'r hen testament. Mae J.I. Packer yn dweud yn Saesneg nawr, what scripture says, God says. Felly, beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, mae Duw ei hun yn ei ddweud. Mae'n bwysig bod ni ddim yn gwahanu'r ddau beth hynny. Beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, mae Duw yn ei ddweud. Nid rhai rannau o'r Beibl mae Duw yn ei ddweud, ond yr holl, yr ysgrythyr i gyd, pob ran o'r Beibl. Beth mae'r ysgrythyr yn ei ddweud, mae Duw yn ei ddweud. Dylen ni beth gwahanu yr ddau hynny. A mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny pan ni'n darllen y Beibl, pan ni'n chwilio'r ysgrythyrau, bod ni'n cofio mae gair Duw yw hi. A mae'r ysgrythyr yn eiddigeddus, mydd un esbonwyr am hyn, mae'r ysgrythyrau yn eiddigeddus iawn o'r pwnc hwn. Yr ffaith dylech chi beth gwahanu yr ysgrythyr oddi wrth beth mae Duw yn ei ddweud. Felly, beth mae'r ysgrythyr yn ddweud, mae Duw yn ei ddweud. A mae Stewart Olliott yn nodi, sef gweinidog nawr o Loegr, yn nodi, yn dweud rhywbeth am yr hen testament. Nobody should despise or devalue the Old Testament. It is genuine divine revelation. But the way that revelation came was sporadic, fragmentary, varied and progressive and incomplete. Felly mae'n pwysleisio, wrth gwrs, mae'r hen testament yn gair Duw, ond mae'n anghyflawn. Fel y jigsaw fe, heb darnau i gyd. Mae'n anghyflawn. Felly, dyna ni, yr hen testament. Mae'n llawer dull a llawer modd y llefarodd Duw gynt wrth yr anafiaid trwy'r proffwydi. Ond mae'r awdur ddim yn stopo fyna, wrth gwrs. Mae Duw hefyd wedi llefaru yn y dyddiau olaf hyn. Felly, y dyddiau olaf yna, mae'n cyfeirio at 2000 o flynyddoedd yn ôl. A chi'n gallu cyfeithi geiriau dyddiau olaf i ar ddiwedd y dyddiau hyn. Felly, mewn geiriau eraill, mae Duw wedi llefaru a tro hwn nawr yw tro olaf. Pan fydd Duw nawr yn y dyddiau olaf yn rhoi y datguddiad hyn, nid oes ganddo mwy i ddweud. Mae'r jigsaw nawr yn gyflawn. Felly, sut mae'r gair olaf hwn wedi dod? Wel, ni'n darllen mewn mab. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd Duw wrthym ni mewn mab. Felly, mab Duw ei hun. Mae'n llefaru ni trwyddo ef. Duw y mab. A mae'r datguddiad terfynol hwn o Dduw i'w gael mewn person, Iesu Grist. Crist nawr yw gair olaf Duw i ddyn. A mae hyn yn cyfeirio nawr at Iesu Grist ac at y Testament Newydd i gyd yn ei gyfanrwydd. Mae'r Testament Newydd, wrth gwrs, yn cyflwyno Iesu Grist i ni. Fe yw sylwedd holl gysgodion yr hen Testament. Mae'r hen Testament nawr yn pwyntio, yna rwyddion sy'n pwyntio ymlaen at Iesu Grist. A mae'r Testament Newydd yn cyflwyno i ni Iesu Grist ei hun, gair Crist i ni.
A medd B.B. Warfield am y gair na, bod y Beibl i gyd nawr mae prif destun y Beibl yw Iesu Grist. The Bible is ultimately about the portraiture of one person. On the first page, he comes just for a moment before our astonished eyes. On the last, he lingers still before our adoring gaze. Felly dyna ni, prif destun, iachawdwriaeth yn Iesu Grist. Felly dyna ni, mae Duw hefyd nawr wedi siarad yn y dyddiau olaf hyn trwy ei fab ei hun. Ac mae gennym ni'r geiriau olaf hyn nawr gan Dduw trwy ei fab yn y Testament newydd. Ac ni'n gallu dweud nawr, mae Duw wedi llfaru gynt ac yn y dyddiau olaf. A i ni heddiw nawr, i ni'n clywed Duw yn llfaru a ni trwy ei air ef. A mae'r Beibl nawr, ei air ef, yn gyflawn nawr, mae'n complete. Dylai dim byd cael ei chwanegu ato ef na cael ei tynnu i ffwrdd o air Duw. Mae'n gyflawn. A mae ni'n clywed Duw yn llfaru trwy ei air heddiw. Felly dyna ni, y peth gyntaf, y gorchymyn, y gwirionedd bod Duw wedi llfaru. Ac wedyn, yn mynd ymlaen i'r ail beth nawr, y gorchymyn i ystyried Iesu Grist. Oedd yr Hebreaid, fel nes i ddweud yn gynharach, oherwydd egledigaeth, o'n nhw'n ystyried mynd yn ôl i'r grefydd Iddewig, i grefydd yr Hen Testament. Grefydd o'r cysgodion, heb y sylwedd sef Iesu. O'n nhw'n cael temtio nawr i fynd yn ôl at yr arwyddion, a gadael beth oedd yr arwyddion yn pwyntio ato, sef Iesu. Felly o'n nhw'n ystyried nawr mynd yn ôl, nhw'n cael eu temtio i fynd yn ôl. Ond mae awdur llythyr yn gwybod yn iawn beth yn union nawr i ddweud wrthyn nhw, sef bod angen i nhw nawr ystyried Iesu Grist, i ystyried y mab gair olaf Duw i ddyn. A trwy achosi iddyn nhw nawr ystyried Crist, mae'r awdur yn gobeithio bydden nhw'n gweld trwy gymorth yr ysbryd glân cymaint mwy a gwell yw Crist. Ac o ganlyniad wedyn, bydden nhw wedyn yn edifarhau ac yn dyfalbarhau yng Nghrist. Bydden nhw'n edifarhau o feddwl, o hyd yn oed ystyried troi eu cefnau ar Crist ac yna'n dyfalbarhau ynddo ef. A mae yna neges yma i ni heddiw. A felly bod chi yma heno, bod chi'n cael ei temtio i fynd yn ôl i fyw y ffordd roeddech chi fel arfer byw cyn i chi ddod yn Gristion, cyn i Dduw torri mewn i'ch bywydau chi. A felly bod gennych chi grŵp o ffrindiau yn yr ysgol, cydweithwyr yn y gwaith, hyd yn oed felly rhai o'r teulu, yn gwneud hwyl am eich pen am y ffaith eich bod chi yn adnabod Iesu Grist, am eich bod chi nawr yn Gristion. A maen nhw'n ceisio perswadio chi. Maen nhw'n gweud, come on, dire, mae bywyd, cofio bywyd gyda ti cyn i ti dod i nabod Iesu Grist. Oedd y bywyd yn well cyn i ti dod i nabod Iesu. Felly maen nhw'n trio perswadio chi. Dire, gadael, tro dy gefn ar Iesu Grist. Wel, sut i ni nawr bod i frwydro yn erbyn y temtasiwn hyn? Wel, yr un ateb oedd yr awdur gyda i'r Hebreaid, trwy ystyried Iesu Grist, trwy edrych arno ef, edrych ar ei berson ef yn dduw ac yn ddyn, i edrych ar ei waith, i edrych ar ei gyfiawnder ef, nath ennill i ni yn ei fywyd a'i farwolaeth, edrych ar y groes, wrth gwrs, yn marw yn ein lle ni, a edrych ar ei atgyfodiad yn gorchfygu angau. Felly ni fod i ystyried Iesu Grist, pan ni'n cael ei temtio i fynd yn ôl lle i'r hen ffordd o fyw, mae angen i ni droi yn llygad at Iesu Grist, i syllu arno ef. A byddwn ni'n darganfod wedyn ar ôl ystyried Iesu Grist. Y ffwlineb, pa mor ffôl yw i, hyd yn oed ystyried mynd yn ôl i'r hen ffordd o fyw hebddo ef. A medd the antidote for backsliding, o llithro nôl i'r hen ffordd o fyw, llithro nôl i bechod,
is a growing personal knowledge of Jesus. A un arall, the antidote to every spiritual illness is a better sight of Christ. Felly, oedd yr Hebraeaid nawr, o'n nhw'n cael eu temtio i fynd yn ôl at grefydd yr Hen Testament, ond mae'r awdur nawr yn dangos pa mor ffôl yw hynny, trwy harwen i weld faint yn well a mwy yw Crist, a bod dim byd yn mynd i fod yn well a mwy nag ef. A mae'n gwneud hyn nawr, yn achosi nhw ystyried Iesu Grist trwy restru saith o bethau amdano ef yn adrodau 2 i 4. Ond dim ond yn mynd i ystyried y 3 peth cyntaf. Felly gadewch ni edrych ar hynny. Felly yn gyntaf, mae'n dweud mae Iesu nawr bod e wedi cael ei benodi gan Dduw y Tad yn etifedd pob peth. Nawr, etifedd yw, yn ôl geiriadur, yw person a fydd yn etifeddu eiddo neu teitl rhywun arall pan fydd y person hwnnw yn marw. Felly ni'n gallu dychmygu nawr person cyfoethog nawr, gyda lot o olyd, a mae gyda un mab yn unig. A beth fydd yn digwydd wedyn pan fydd y person cyfoethog yn marw, bydd y cyfoeth i gyd yn mynd at ei unig fab. Fe yw etifedd eiddo y Tad. Wel, yn yr adran yma, mae'n dweud bod Duw y Tad nawr wedi penodi Iesu i dderbyn yr hyn sy'n perthyn iddo ef. A mae'n bwysig nodi fan hyn nawr bod Duw y Tad ddim yn marw, wrth gwrs, mwyn i Iesu bod yn etifedd. Mae'n mosib i Dduw farw. Ond mae'r apostol fan hyn nawr yn defnyddio'r gair etifedd i ddweud fel darlun i ni, i cael y pwynt drosodd bod popeth sy'n perthyn i Dduw y Tad nawr yn perthyn i Iesu Grist. A mae'r gair yn ei hanfod nawr yn golygu perchennog. Mae'n perchen pob peth nawr ar ddeheulaw y Tad. Felly y mab nawr, Iesu Grist, yw etifedd pob peth. Mae'n berchen pob peth. Felly popeth ar y nef, ar y ddeiar, popeth yn y byd ysbrydol ac yn y byd ffisegol. Popeth nawr, bydysawd cyfan, mae'n eiddo iddo ef. Medd un esboniwr, the Father's stars in the heavens are his. The creatures in the deepest sea belong to Jesus. Everything as far as the eye can see is owned by the Son, given to him by the Father. Felly popeth nawr, mae'n eiddo i Iesu Grist. Fe yw etifedd pob peth. Mae wedi derbyn pob peth. Felly mae'n rhywbeth i ni'n gallu gwneud nawr pan ni'n mynd allan ar ôl yr oedfa, os mae'r haul dal i fyny, i ni gallu edrych mas a gweld popeth o'r byd o amgylch. Ni'n gallu dweud bod Iesu wedi etifeddu pob peth, bod e'n berchen ar bob peth. Felly dyna'r peth gyntaf, Iesu Grist etifedd pob peth. Ac yn ail wedyn, Iesu Grist y creawdwr. Felly mae'n dweud mae Iesu nawr yw'r un a greo Duw y bydysawd trwyddo. Felly trwy Iesu creo Duw yr holl bydysawd, y bydysawd cyfan. A os ni'n mynd nôl i Genesis pennod 1, i ni'n darllen bod Duw wedi creu y nefoedd ar ddeiar trwy weithrediad ei air dwyfol ef, through his divine word. Felly trwy air ef nath creu yr holl fydysawd. Ac os ni'n neidio wedyn i Efengyl Ioan, mi'n siŵr bod chi'n gwarydd hyn, wrth gwrs, i ni'n darllen pwy yw y gair dwyfol hwn. Mae'n dweud, yn y dechreuad, yr oedd y gair. Yr oedd y gair gyda Duw, a Duw oedd y gair. Yr oedd ef yn y dechreuad gyda Duw. Mae'n mynd ymlaen i ddweud, daeth pob peth i fod trwyddo ef. Felly popeth nawr, trwy Iesu, daeth pob peth i fod trwyddo ef, hebddo ef, ni ddaeth un dim sydd mewn bod. A mae'n ymlaen, wrth gwrs, ni'n darganfod bellach ymlaen, mae ei gair yw Iesu Grist. A daeth y gair yn gnawd a trigo yn ein plith.
Felly dyna ni, trwy Iesu Grist, nath pob peth cael ei creu. A wedyn, Paul yn Colosiaid pennod 1, adnod 16, i bwysleisio hyn nawr. Ynddo ef, yn Iesu Grist, y creuwyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Wedyn mae'n restru wedyn pethau gweledig, pethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac er ei fwyn ef y mae pob peth wedi ei greu. Felly dyna ni, pwysleisio dyma, popeth yna, pob peth wedi cael ei greu trwyddo ef. Felly y bydysawd cyfan trwyddo ef. A nes i edrych ar-lein rhyw wythnos yn ôl amdano beth yw maint y bydysawd. Mae hyn yn amrywio o arbenigwr i arbenigwr, ond dyma beth nes i ddarllen, bod y bydysawd cyfan nawr 94 biliwn o flynyddoedd golau ar draws. Mae'n anhygoel. Mae'n cymryd nawr golau sy'n teithio, eisiau Gareth cywiro fi nawr, sy'n anghywir, 300 miliwn metr yr eiliad. Felly 3 times 10 to the power of 8 meters per second. A felly mae'n cymryd golau sy'n teithio cyflymder yn ni 94 biliwn o flynyddoedd i deithio un pen o'r bydysawd i'r pen arall. Mae'r bydysawd yn anferth. A mae tu hwnt i beth ni'n gallu dychmygu. A beth ni'n darllen yn yr adnod yma nawr, bod y bydysawd i gyd wedi cael ei creu trwy Iesu Grist. Felly mae'n anhygoel, mae'n dangos i ni mawredd ein harglwydd ni, a ni'n gallu dweud, dyma ein harglwydd ni. Felly trwyddo ef, nath pob peth cael ei greu. Ac yn drydydd wedyn, Iesu Grist y datguddiwr. Felly mae Iesu Grist nawr yw'r un sy'n datguddio Duw i ni. Adnod 3, mae'n dechrau gyda, ef yw disgleirdeb gogoniant Duw. Felly nid adlewyrchiad o ogoniant Duw yn unig yw Iesu, ond ei wir llewyrch gogoniant Duw. A mae stywardoliaeth yn nodi am hyn, yn ei hanfod, mae Duw yn anweledig. Ni ellir ei adnabod, ond gan rhywun y mae tad wedi ei genhedlu ers tragwyddoldeb, sydd wedi dod oddi wrth y tad o tragwyddoldeb. Nid yw neb yn gallu gweld, nid yw neb wedi ei weld, nac yn mynd i weld y tad. Ydych chi'n ei weld wrth edrych ar ail berson y Drindod, sy'n Dduw, a sy'n ffrydion allan ers tragwyddoldeb oddi wrth y tad. Felly dyma beth mae'r awdur yn ei olygu nawr wrth ddweud wrthyn ni, mae Iesu yw disgleirdeb gogoniant Duw. Mae Iesu nawr sy'n dangos i ni exactly pwy yw'r tad. Mae'n datguddio y tad i ni. Ef yw disgleirdeb gogoniant y Duw. Ac mae'n ymlaen i ddweud mae ef yw bod stamp sylwedd Duw ar Iesu Grist. Mae stamp ei sylwedd ef arno. A mae'r stamp nawr, y gair groeg am stamp yw character. Felly mae'r character stamp yn y groeg nawr, y Testament Newydd, yn cyfeirio at yr argraff, felly'r impression ei hun. Felly mae'r impression hwn yn union gynrychioliad o'r gwrthrych y mae fod i gynrychioli. Felly tebyg rhywbeth fel ffotocopia i ni fe. Bod yn ffotocopio, mae'n copio exactly beth sydd, ond mae'n well na beth sydd gyda ni, mae'n well na ffotocopia. Felly mae'r awdur yn dweud nawr, mae Iesu nawr yw stamp union, exact imprint, perffaith union o natur Duw. Iesu nawr yw'r union gynrychioliad o fod Duw i ni, o'r diwdod. Mae Iesu yn dangos Duw i ni fel y mae mewn gwirionedd. Paul yn dweud mae Iesu yw delw'r Duw anweledig. The image of the invisible God. A Iesu hun yn dweud, mae'r hwn sydd wedi fy ngweld i wedi gweld
y tad. Felly dyna ni. Iesu nawr yw'r stamp union, perffaith union o natur Duw. Mae'n datguddio i ni. Mae'n datgelu Duw i ni. Mae hyn yn arwain ni i ddweud i ni heddiw nawr, pryd bynnag i ni'n gweld unrhyw beth o Dduw, trwy gymorth yr Ysbryd Glân a trwy air, Iesu Grist yr ydyn ni yn ei weld. Ac os ydyn ni eisiau gweld rhywbeth o Dduw, i ni fod i edrych ar Iesu, i ni fod i edrych ar y mab. Felly dyna ni, Iesu sy'n datguddio Duw i ni. Felly dyna'r tri pheth cyntaf oedd yr awdur eisiau i'r Cristnogion, i'r Hebraeaid, eu cofio am Iesu Grist. Sef mae Iesu Grist yw etifedd pob peth, Iesu Grist yw creawdwr pob peth, a Iesu Grist sy'n datguddio Duw i ni. Felly orffen nawr, gadewch ni gofio gwirionedd fod Duw nawr wedi llefaru. Bod e wedi llefaru gynt trwy'r proffwydi ac yn olaf nawr trwy ei fab ei hun. Iesu nawr yw gair olaf Duw i ni. A gadewch i ni ymateb i'r gorchymyn i ystyried Iesu Grist. Gadewch i ni yn yr wythnos sydd i ddod nawr ar ôl gadael i ni ystyried Iesu Grist pan bydd temptasiwn yn dod i fynd yn ôl i'r hen ffordd o fyw neu hyd yn oed i bechod, bod ni'n cyfeirio'n llygad at Iesu Grist, bod ni'n ystyried Iesu Grist, bod ni'n ystyried ei berson ef a'i waith ef. A gadewch ni beidio symud ein llygad oddi wrtho ef. Fe yw ffynonell pob llawenydd, heddwch a dieddannwch. Felly gadewch i ni gadw ein llygad arno ef pob amser. Felly Dduw y byddwr gogoniant. Amen. Felly gadewch ni ganu'r emyn olaf. Duw Abram, Molwch ef, yr holl alluog Dduw, yr hen ddihenydd brenin ef, Duw cariad yw.
Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a bydda gyda ni oll, o'r awr hon hyd byth. Amen.